Nos ta den San Nicolas, kordando ku Sinterklaas ku Arabon ta bishita tur kaminda, partiendo regalo den San Nicolas ki nan ku tur e muchanan kontento ku nan risibí Sinterklaas i su pitnan partiendo regalo, no? Awel, ayer tabata un dia hopi pisá pa nos, paso bishitando tur kaminda, partiendo tur kaminda regalonan sin laga yun muchanan akinan sin regalo, no? E aña aki Sinterklaas tur aña Sinterklaas ta haña algo diferencia. E aña aki e problema ta cu Sinterklaas ta hañando cu ta cu e oidonan. E oidonan cu e muchanan no ta tin cu tende. Esey ta e problema cu Sinterklaas e aña aki ta hañando e problema di tur camino cu Sinterklaas bay nan tin problema cu e oido no. P'esei muchanan, kòrda skucha bo na kas, skucha bo na skol, tur kaminda, pasobra e hoyito hopi importante pa bo skucha. So kòrda bo, Sinterklaas ta kòrda riba tur e muchanan i tur aña Sinterklaas ta trese regalo, no? Anto tambe muchanan tin ku kòrda riba Sinterklaas pa hasi bo mucha, no? E ultimo mensahe di Aruba ta pa e muchanan, Kòrda hasi boso bes. Kòrda komportá na kas. Kòrda skucha fo'i mami ku papi. Yuda nan. Kòrda na skol tambe ta importante den lès pa bo bo skucha kiko jefrou lo papia ku bo pa bo sa ki over lès bo ta bai. Sinterklaas ta hopi, hopi kontento di bishitá Aruba. Mira tur mucha ku kara bunita. E mensahe lo ta bai ta, Muchanan, sigui padilanti pa mañan ku bo tin bunita futuro, no? Bueno, we are very happy to make this after 10 years. We did it 10 years ago, and now this year my daughter Paulina was the person in charge. She wanted to revive our social responsibility on the island. And this year, thanks to Mrs. Janine and Gregory, we were able to coordinate it with San Nicolas. And so we're here. We want to spread a little cheer and give back a little to our community in Aruba, who has been really good for us for the last, I think, 24 years, something. Oh, it's amazing. It's amazing. When you see those little faces light up, it's really good. It's the best feeling of all. It makes it all worth it. Awe ta un dia masha masha dushi mes paso nos tin e Fundacion Pana cu ta bay regala nos muchanan coy come, coy bebe un dia placentero. Anto pa nos di Club Boneriano ta un placer pa nos por ban host henter e evento aki. Nos nos a haci invitacion tambe na tur e scolnan di pariba di brug, na tur tur a haya. Anto di cada scol nos a tin diescinco mucha cu a a haya nan mayornan a invita nan, anto e ora nos a duna cada uno un carchi di invitacion. Anto diescinco mucha di cada scol lo bini pa nan por ricibi nan regalo. Bon, nos tin doshen plus. Doshen plus mucha. Nos no tin e kantidat eksakto, pero nos sa ku ta bin ku mas ku doshen mucha i nos ta sumamente excited pa topa ku nos muchanan. Janine Rodriguez semper el a e ta yama mi, awor a maya mi bek, anto Greg para mi tras, una Greg ta. Gracias David. Si, anto mi a bis'é, bo sa, bo tin ku yuda mi, anto ami kier a gradisí for di fondo di nos kurason di San Nicolas, gradisí famia Perez Chantil pa pa esaki, pasobra ku esaki ta lokual nos mester, ya. Ta pa ta pa nos profeshonalnan, nos invershonistanan, esunnan ku bin Aruba ku ku ta stima nos isla pa pa trese nan famia den lokual nos ta hasiendo.